un evento para nosotros muy importante porque hoy estamos refrendando nuestro compromiso con la educación popular, con la educación crítica, con la educación comunal. Nos hemos decidido a darle otro rumbo a las otras educaciones, partiendo de las experiencias que ya teníamos desde nuestros anteriores proyectos educativos, que hoy de alguna manera siguen vigentes y que han sido construidos a lo largo de la historia por el magisterio democrático y por el magisterio rebelde. Refrendamos nuestro compromiso con esa educación pública y popular, pero también refrendamos nuestro compromiso con la lucha social por nuestros derechos laborales,